Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua nawb yom, rov qab los ntsib nej nyob rau hnub no. Yog yav sawv ntxov nyob rau ntawm peb no na, ces tam sim no kuv kuj tuaj txog rau puag nraum liaj no lawm na yom. Ua li hais hnub no yuav rov qab tuaj coj zog tuaj mus nrog kuv hlais nplej na. Tab sis kuj pom tau hais tias lub ntuj mas kuj los nag kawg nkaus li na yom. Hmo no ces kuj yog hais tias los nag yuav luag ib hmos los yog thiab na. Tom zos tseem los nag me zog na yom, tab sis nyob rau tom liaj no mas ntsia mas zoo nkaus li los nag loj heev, kuav kev ces du lug xwb na. Huab ces dawb paug ntsauv tej roob siab li nej pom no tas li na yom. Tseem ceeb tiag twb yog lub caij nplej siav lawm mas twb tsis tsim nyog yuav ib sij ib hnub ib kob nag ib sij ib hmos ib kob nag li no lawm na yom. Tab sis kuj paub tsis tau tias yog vim li cas, cas los rau ob peb niaj ob peb xyoos no ces twb yog lub caij nplej daj vog no lawm los ntuj pheej tseem los los nag na. Nyob li yav tag dhau los thaum peb tseem yog me nyuam tub hluas ntawd mas pom tau hais tias yog lub caij ntuj nag mas yeej yog lub caij ntuj nag, tab sis yog tawm lub caij ntuj qhua uas nplej pib daj qab hnab los ces yeej tu nag na yom, yeej tu nag thiab yeej no ntxiag ces los rau thaum nplej siav li niaj hnub tam sim no mas yeej no no kawg li lawm na yom. Pheej pom huab niab ho koj yeej tsis xav nrug lub qhov cub li na yom. Tab sis ua li cas los rau niaj hnub niaj xyoo, niaj hnub niaj xyoo tam sim no ua cas twb yog lub caij nplej siav li no lawm los haj tseem ntuj haj tseem tsis txawj tu nag li, ntuj haj tseem los nag cuag li thaum lub 8 hli 9 hli ntuj ntawd na yom, thiab xob los kuj tseem nroo ntig ntig ntwg ntwg li thiab no mas ua rau tsis nkag siab li lawm na yom. Tam sim no tos nim no es peb pheej laib tiv nag hlais nplej thiab tiv nag ua noj ua haus ua nplej li no los vim yog hais tias thaum lub caij cog liaj ces haj tseem tiv tshav ntuj cog na yom, tiv tshav kub cog liaj, ho lub caij hlais nplej no ces ho tiv nag yom. Thaum lub caij cog liaj cog nplej teb thiab ces ho tiv tshav cog. Tab sis ua li cas lub caij es hlais nplej no ces ho tiv nag hlais lawm no na yom. Ces muab ua zoo xav ces zoo nkaus li lub ntuj txheej tam sim no nws pauv huab pauv cua lawm yom. Nws pauv huab pauv cua lawm, nws los nag lig lig na yom. Nws los nag lig lig lub 5 hlis 6 hli ntuj los nkaus li twb tsis tshua tau nqes nag, twb tsis tshua tau muaj nag puas tsawg li na yom, muaj sib sib xwb. Ces mus rau lub 7 hli ntuj kiag los nkaus li nag kuj los thiab tiam sis haj tseem los sib sib xwb na yom. Ces tawm plaws rau lub 8 hli ntuj ces nag thiaj mam pib los tuab tuab ces mus rau lub 9 hli los kuj ho tseem los, los mus rau lub 10 hli li tam sim no ces kuj ho tseem los no ces muab hais los ces nim no ces ntuj los nag lig lig yom, tsis los nag ntxov li puag thaum i lawm. Puag thaum ub thaum i peb tseem rho rho twm ua liaj mas tsuas yog tias lub 5 hlis ntuj es ib yam li hais nplog ua npus ntov dej los yog npus ywg dej tas xwb yom. Ces nplog ua npus hauv nab no ne, ces lub npus ntov dej nplog tag xwb ces ntuj los los nag ib sij ib kob li na yom. Ces txog lub caij nplej siav no ces ho tu nag lawm. Tab sis txheej tam sim no ces nplog txawm ua lub npus ntov dej ntawd tag los ntuj haj tseem tshav ntuj nag, ntuj pheej tseem tshav ntuj li qub li tsis los nag li no na yom. Ces tam sim no ces niaj hnub tam sim no ces peb ces nplej twb daj vog qhov txhia qhov chaw twb hlais nplej no los ntuj ces pheej tseem los nag xuab xuav, ib hnub ib kob ib hnub ib kob li nej pom no xwb na yom. Ces xyov peb yuav ua li cas, nyuaj siab nyuaj ntsws kawg li na, hais txog ua noj ua haus es yog los nag li tam sim niaj hnub no ces ua noj ua haus nyuaj tshaj plaws li na yom. Yog li ces tam sim no kuj tuaj txog kiag ntawm ntug liaj lawm na yom. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus saum huab saum cua, hnub no nej ho soj qab tuaj lwm saib seb peb pes tsawg leej hlais nplej na, thiab seb peb hlais puas tag kuv tus niam tsev wb lub liaj no na yom. Seb hnub no peb pes tsawg leej thiab seb peb hlais pais tag li cas rau li cas na. Nplej ces yeej siav kawg li lawm, tab sis ntuj pheej los nag thiab. Tus niam tsev los ho los so li kuv nej pom ntawd thiab, ces thiaj ho tsis tau hlais xwb na yom. Yog txhob yog li mas ntshe twb muab hlais tag lawm thiab. Ntuj los ho ib sij ib kob nag li no thiab mas nyuaj siab tshaj plaws na ne. Los nag ua dej puv nkaus hauv liaj dua xwb las ne. Hnub ib mas hauv zes liaj no mas dej qhuav qhawv xwb na yom, tsis muaj dej li na. Tab sis mas ne, dej ces rov qab meem mias hauv no dua lauj. Yuav tos kom rov qab qhuav mas ntshe ntev thiab. Rov qab tshav ntuj na yom, nruab hnub ces tshav ntuj li nej pom no na. Nruab hnub ces tshav ntuj li no tiam sis mas yav uas 4 moo kiag mus ces ho tig rov los nag no na yom, pheej zoo li ntawd na. Nruab hnub tawm li no na yom. Ces lawv tuaj ob peb leeg thiab ces peb hlais na yom. Hlais na. Pib lawm ntag na. Hnub no ces yog thawj thawj hnub uas hlais nplej nyob rau xyoo 2024 no lawm ntag na yom. Los na ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, los nrog peb, koom los nrog peb hlais nplej na. Hnub no ntshe tshav yuav kub tsawv thiab na yom hnub no. Yog hom hov los tsis yog na? Hom tej hom hov los? Neb tuaj los? Nej hais li zoo thiab los yog? Mus qhov tab sis thiab. Soob los. Tom xwb las. Tau pom hnub. Nyiam thiab los tsis nyiam ib qho no. Nyiam thiab, nyiam thiab. Pib kiag na yom, zes no ces yog zes pib ua ntej ntag na. Hnub no peb muaj yog ob plaub rau yim cuaj 10, 11, 12, 12 leeg na. Tab tom Hlais tag kiag zaum no na yom. Hlais tag zaum no lawm ces ho yuav tau rau zaum hauv no na. Yom, tas, hlais tau 2 xuab moos tawm no tag kiag peb plaub zeg no yom. Tshav kub tiag tiag. Tau haj tseem los nag los tshav kub dhau na yom. Pais nkaum ntxoov ntxoo me ntsis tso na. Cov tom no ces tseem rau siab ntso rau cov qaug no. Tom no mas qaug ua nyom ua nyeg tag li thiab mas hlais nyuaj tiag tiag. Tsij so ntawm nej cov yog, so nej tiag. Tshav mas kub tiag tiag. Tshav mas kub tshaj plaws hnub no. Tas kiag zes qaug qaug na yom, tas kiag zes kuv txhawj txhawj na. Tab twb tsis tau txog nrab thiab. Tag kom tag zes sab tim no ces tag zes tim no ces txog nrab. Hlais qab nce toj. Xeeb nyob xwb xwb tsis los ne yog. Ces tam sim tab sis tseem tshuav pov thiab. Tseem yog thaub xu yug ne yom. Ob yawg tsis tshuav nkhaus os. Tas caij noj su na yom, los noj su na. So noj su tso na. Hlais tag ib zeg ob zeg, peb zeg plaub zeg tsib zeg xwb thiab na yom. Tav su lawm yom, roj muaj kawg. Tav su lawm ces los so noj su tso, noj su tag ntuj los nkaus yuav los nag li lawm thiab. Tiv nag hlais nplej xwb. Nqaij ntses na yom. Los lawm yom. Nej noj peeb muag rau ntxiv, kuv tsis noj peeb muag, kuv tsis paub noj peeb muag. Kav ib hnub no tav su kiag lawm, tsheb pab kawg li. Los na yom, noj su, noj su lawm ces. Tsis tau. Vajtswv kws yog peb leej txiv tus Tswv uas nyob saum ntuj ntiaj teb, peb mam ua peb koj tso rau thaum tav su uas koj coj peb yog koj cov me nyuam peb hlais tej nplej, tej nplej los txog lub sij hawm tav su no peb npaj tej zaub mov noj, Vajtswv koj foom koob hmoov rau tej zaub mov, peb txhua tus txawj noj txawj ntseeg koj noj mov peb sib raug zoo. Yog peb noj peb haus ua koj tsaug Tswv Yexus lub npe. Phaj no. Los peb noj mov lauj, cov phooj ywg cov me tub me nyuam, los ua neeg lub ntiaj teb no mas ua noj nyob tshaj plaws. Noj txog no mas laus li no mas ua noj nyuaj tshaj lawm. Thaum ub muaj ib lo lus Faj Lem hais tias txog ntu 2020 rov nce mus ces lub ntuj qhua yuav mus lub ntuj nag, lub ntuj nag yuav ua lub ntuj qhua. Thaum peb hnub nyoog ib ob lub xyoo lub nyuag no yeej tsis los nag kiag li mas. Nplej siav siav mas nplej daj khuv los nplej ces nplej yeej tsis ntub nag li na. Puag thaum tej nkaus 71 72 los mus rau 63 64 ntawd cas yeej tsis los nag, cas nim no txawv nyiaj txawv xyoo luaj. Lub 11 hlis ntuj no xob tseem quaj li ntwg, tseeb li zoo nkaus li ntuj yuav qhib tshiab, cov me kwv tij Hmoob mus rau tej nkauj tej muam tsis ua tiag tiag, nrog lub ntuj sib haum los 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 nag, nplej lwj tag, niaj hnub no hlais nplej los nplej tsis laib pawg li, nplej lwj tas li thiab ntshe tsis tau noj los ua cas li lauj. Neeg nyob mas tiaj noj ua noj nyuaj kawg li na. Neb qhov muaj npaum no, thaum lub 8 hli 9 hli ntuj mas ho tshav tshav ntuj, ntuj tsis los nag li. Tsis tau cog liaj tag mas tshav tshav ntuj mas nplej tsis zoo kiag. Nim no mas lub nyag no 11 hli ntuj mas ho los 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 nag, nplej ho tau los tuaj kaus tag. Ua noj nyuaj kawg los nrog peb noj mov, cov me tub me nyuam koom peb cov nkauj cov muam, cov neej tsa noj mov. Muaj dab tsi noj na los noj ntses thiab noj zaub ntsis taub tej xwb os. Hnub no cov me tub me nyuam no tuaj nrog peb hlais nplej lawm. Hnub no sib hlais puas tag. Tus neeg nyob ces noj nyuaj kawg, tsis ua tiag los zoo lub plab, pheej tshaib tshaib quaj quaj thiab. Los ua noj na. Los kuv muab koj ho npawg no. Dab ntuj dhau mus tus. Noj su tag na yom, noj su tag lawm ces yuav los mus hov liag na. Hov liag na yom, hov liag yog rov qab mus hlais nplej dua na. Hov liag tso na. Nej leej twg muab liag hov ces nqa los no. Tus nkauj noob los ntawd los. Yog koj nyiam wb mus noog pog nkias nkawd txim txiaj tsis txim txiaj nkawd mam qhia. Peb pw koj poob ntes na. Pog nkias nkawd xwb. Pog nkias lawv thiaj yog lawv cov txiv cuab. Pog nkias nyob tid na. Nyob tid los, pog nkias nyob tid los. Yog niag muam thiab kuv noog kiag nws, lawv yog peb cov muam, lawv noog txog koj kuv tsis tshua tau lawm os li no. Ntawd no tias dab laug, nyiag hluas nraug ntawd zoo cas, yog no mas tsis tshua tau hauj lwm na. Koj hais li ko yuav los thiaj tsis muaj teeb meem, koj hais tias khov no yuav los ces nws ces twb tsis khov kiag no. Koj hais tias tsis tshua tau hauj lwm os no yuav los thiaj tsis sib ceg os. Tsis tshua tau hauj lwm no li cas tias koj rub nkeeg. Nws tsis tau tau nws tias, ua cas rub nkeeg no. 30 los, 30 zoo mas. Poj ntsuam, poj nrauj no puas tau muaj me nyuam li os? Ces kuj yog tus nyuam wb muam nws nrauj txiv los tej yuav yam khaub ncaws, twb yog peb cov muam Hmoob na. Poj ntsuam, tus me hais koj, tus peb mus muag khoom na. Zoo nkauj, zoo a. Kuv ces yog tus ntawd na. Poj ntsuam, koj kom yuav cas ua li cas. Ces yog tus ntawd tseem hlob tau tav no mas tos koj yog. Noj su tag na yom, noj su tag lawm ces peb ho yuav pais hlais nplej txuas mus ntxiv na. Maj kawg thiab tsam ntuj los nag thiab na yom. Yog koj xav cov neeg tsim txiaj, cov neeg mloog lus, cov neeg hlub poj niam ces peb cov no thiab. Tsis pom mas xyov lawv puas tseem nyiam yus thiab xwb. Hlais nram no nce toj tuaj. Tsis no na yom, noj su tag lawm ces rov qab tuaj hlais nplej txuas mus ntxiv na. tsis tau qhob peeb hab haib ces zoo nkaus yus ho tsis nyiam thiab. Es kuj yog yus nyiam tsis tau qhob peeb. Qhob peeb los thaj tsis thaub no, thaj tsis thaub, thaj tsis thaub tsis zoo nkauj. Thaj tsis thaub, thaj tsis thaub, txiav los xyov zoo kab ne. No ces nws hais tias ua cas koj yuav saib kuv zoo li tej niag khoom ua si, koj yuav muab pov rau dev yaim, pov rau dev noj rau ub rau no es noj tsis tas no ces koj rov qab khee yaim los no ces koj yuav hais cas? Nej siab lwm phem, nej muab peb pov pov rau Hmoob es nim no ces nej rov qab Tub muaj siab thiab yom. Tej tsab no tus hluas nkauj ko nyob ntev mus ua thiab. Yog li mas tus hluas nkauj ko mas xav zoo li cas li thiab. Niam mas txog twg lawv pheej tsis yuav li ces yeej yog tias txog twg li thiab yog lawm. Poj niam yog poj niam zoo ces txaus lawv yuav li ho, nrauj los txog ntua xwb mas lwm tus khaws nkaus li xwb tiag. Tag nrho lawm na yom, lawv sib zog pab kuv kawg nkaus li thiab ces tag nrho lawm na. Twb xav tias tsam tsis tag, lawv tuaj khees thiab mas xyov yuav li cas no na yom. Tag nrho lawm na. Sab pem tsis tau hlais pem ces yog lawv li lawm xwb na. Hnub no ces peb ces tu siab tiag tiag. Tag nrho, tab sis mas ntuj yuav los nag li, xob mas quaj ntig ntig ntwg ntwg xwb, xyov yuav ua cas, xob los nag ces ziab peb hnub tom ntej no xwb ces tuaj muab sau ua pawg lawm na yom, tab sis mas xob tseem ntig ntig ntwg thiab ces xyov tseem yuav zoo li cas li, tsis paub li. Thov txhob los nag ntxiv. Tas lawm lauj, yom, tas lawm ces sib tw npaj pais tsev lawm xwb lauj. Qaib pw hauv lub coob loj loj no pais tsev lawm yom. Tiav tag. Pw lub qe haj yam txhom tsis laib os. Tias pais tag lawm, rau siab tiag tiag. Nyob tim koj tos kuv no cas, nyob tim koj tos kuv los pais. Muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus saum huab saum cua na yom, uas nej haj tseem kheev nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis kawg nkaus coj los caum caum kuv ua ntu puag thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab na yom. Ces yog li ntawd peb kuj hlais nplej tag lawm thiab ces peb yuav mus tsev lawm na. Thov kom txhua leej txhua tus uas nej raws raws thiab caum caum saib kuv tsuas muaj lub dag lub zog kom khwb kho thiab muaj lub ntsej muag laug ntxhi na. Peb ho mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm los yog hais tias lwm lub caij lub nyoog na. Sawv daws nyob zoo na yom, tas kiag li xav lawm na. Nyob zoo txhua txhua tus na, peb mam sib ntsib dua na.